Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channelnya Mencari Gratisan. Di video kali ini seperti biasa admin akan share sebuah aplikasi yang resmi di Google Play Store. Aplikasi ini gratisan tanpa deposit alias gratisan yang bisa kalian mainkan untuk mendapatkan pundi-pundi saldo dana secara gratis ataupun uang secara gratis maupun PayPal secara gratis. Nah, buat teman-teman yang ingin bermain nantinya, silahkan kalian simak dulu video ini sampai habis agar kalian tidak salah paham. Nah, buat teman-teman yang ingin tidak bermain, tidak masalah juga ya, itu kembali ke diri kalian masing-masing. Oke, sebelum kita masuk ke dalam tutorialnya, bagi teman-teman yang baru menemukan channel ini, yuk dukung terus admin agar kami bersemangat untuk memberikan informasi seputar aplikasi penghasil uang setiap harinya dengan cara subscribe dan aktifkan juga lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini teman-teman ya. Oke, terima kasih yang sudah setia di channel ini, semoga kalian sehat selalu. Oke teman, nggak usah berlama-lama, kita langsung saja masuk ke dalam tutorialnya. Oke teman, ini adalah merupakan aplikasi yang akan kami bahas. Nama aplikasinya yaitu Yoyo Snack Rush teman-teman ya. Nah, aplikasi ini kita bisa cek di bagian tentang aplikasinya, dan aplikasi ini sudah lama juga dirilis di tanggal 2 November 2021 dan diupdate kembali di tanggal 9 November 2021. Yang download udah 10.000 orang teman-teman ya. Jadi di sini bagi teman-teman yang ingin bermain silahkan, yang tidak ya nggak apa-apa juga. Itu kembali ke diri teman-teman semua. Dan di sini kita bisa lihat ya, aplikasi ini mendapatkan rating 3 dan 4,1 bintang teman-teman ya. Dan kita bisa lihat di sini ulasannya cukup baik juga. Oke lah, kita langsung saja ya masuk ke dalam aplikasinya. Oke teman, ketika kalian baru saja membuka aplikasinya pertama kali, maka nanti teman-teman sendiri akan masuk ke dalam halaman seperti ini dan mendapatkan tampilan seperti ini. Dan di sini kalian harus login terlebih dahulu. Kalian bisa login melalui Facebook saja. Kalau Google itu kadang error teman-teman ya. Oke, di sini teman-teman silakan ya login terlebih dahulu. Oke teman, kita sudah berhasil masuk dan login ke dalam aplikasinya. Nah, ini adalah tampilan beranda aplikasi Yoyo Snack Rush ini. Dan langkah pertama di sini teman-teman bisa klik di bagian yang saya tandai di atas pojok kanan. Nah, jika teman-teman tidak berkeberatan untuk masukkan kode referral yang ada di deskripsi ataupun di kolom komentar, silahkan kalian masukkan di bagian ini ya, agar nanti kalian mendapatkan 200 koin. Nah, lalu ketika kalian sudah memasukkan kode referral yang berada di sini, nanti teman-teman silahkan klik bagian get ya untuk mengklaim 200 koinnya. Jadi seperti itu. Dan di sini teman-teman bisa langsung bagikan aja kode undangan kalian ke teman-teman kalian, dan suruh juga teman kalian memasukkan kode undangan kalian di bagian ini agar dia mendapatkan 200 koin dan kita juga mendapatkan pundi-pundi koin. Dan lalu untuk link kalian ini ya guys ya, kalian bisa copy juga lalu share ke teman-teman kalian. Nanti kalian mendapatkan 800 koin dan teman kita itu mendapatkan 200 koin apabila dia memasukkan kode undangan kita yang berada di sini, kemudian dia mengklik get untuk mengklaim 200-nya. Jadi sama-sama untung. Dia dapat 200, kita dapat 800 koin teman-teman. Nah, jadi seperti itu untuk misi yang pertama. Oke, di sini kita bisa memilih ular-ular yang ingin kita ambil teman-teman, tapi di sini masih terkunci untuk ular berwarna hijau, warna kuning dan lain-lain. Kita pakai untuk warna asli aja ya. Nah, jadi nanti ketika kalian tidak memasukkan kode undangan yang berada di sini, teman-teman nanti tidak bisa akan menemukan menu penarikannya. Jadi tidak akan terbuka selagi kalian belum memasukkan kode undangan orang lain di sini. Dan admin kalian bisa lihat di sini sudah tidak ada karena admin sudah memasukkan kode undangan orang lain. Nah, lalu kita akan pergi untuk membereskan misi-misinya. Kita bisa klik di bagian play game dan kita akan langsung diarahkan ke gamenya teman-teman. Oke, cara bermain gamenya itu seperti ini, jangan sampai mati ya teman-teman ya. Ini ada yang bulat-bulat
itu kita makan teman-teman ya. Oke, kita mati dan kita klik continue aja. Nah, kalian bisa lihat di sini ada yang bulat-bulat, itu kita makan teman-teman ya. Kita makan, lalu di situ kita akan mendapatkan nyawa. Nah, seperti ini teman-teman. Ya, ada yang bulat-bulat, kita makan. Oke, di sini kita kalah. Jadi seperti itu ya teman-teman ya. Ada bulat-bulat itu dimakan agar nanti nyawa kita tetap ada dan kita pun bertahan lama di dalam game. Jadi semakin lama kita di dalam game tersebut, semakin banyak juga koin-koin yang akan teman-teman dapatkan. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Oke, di sini kita coba cari. Oke, kita dapat 4 nyawa, 5 nyawa. Terus di sini ada benteng ya, ada apa kita harus lewati dan nyawa kita tinggal 55. Oke, kita ambil, ada 3 nyawa. Oke, di sini kita langsung bertahan lama ya guys ya. Jangan sampai kita mati. Kalau kita mati, kita tidak akan mendapatkan pundi-pundi poinnya. Nah, di sini ada lagi ya yang hitam-hitam ini, yang bulat-bulat ini kita makan aja. Jadi cuma seperti ini aja untuk cara bermainnya teman-teman. Nah, di sini ada planet ya guys ya, ada nyawanya, kita harus rodok seperti ini. Oke, kita mati. Jadi seperti itu dan kita mendapatkan 268. Jadi intinya semakin lama kita bermain game, semakin lama pula kita nanti mendapatkan koin. Jadi intinya semakin lama kita mati, semakin banyak juga koin-koin yang akan kita dapatkan. Oke, di sini kita langsung klik aja what's at you to continue teman-teman. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Oke, di sini kita langsung jangan sampai menabrak planet itu ya guys ya. Oke, di sini kita langsung ambil aja. Kita mempunyai 335 nyawa ya. Oke, di sini ada planet guys. Kita harus menabraknya sampai dia hancur ya. Di sini tetap apa ya, kita tunggu aja di sini selesai. Oke, kita hindari aja seperti ini dan kita mendapatkan 410 koin. Oke, langsung kita klik aja atau kita keluar aja ya dari gamenya dan kita sudah mempunyai 756 koin dan 2000 berlian. Dan di sini untuk cara melakukan penarikan kita akan langsung klik aja di bagian redeem. Tapi di sini ada menu-menunya guys. Ada menu game, ada menu redeem dan menu video cash. Nah, bagi teman-teman yang belum memasukkan kode undangan nanti yang di sini itu untuk menu penarikannya tidak ada, belum ada. Jadi belum terbuka. Jadi teman-teman wajib ya untuk memasukkan kode undangan orang lain di bagian ini agar nanti menu penarikannya terbuka seperti yang di sini. Jadi di sini kita bisa klik di bagian game terlebih dahulu. Di sini ada beberapa game lagi ya guys ya. Ada game Secret, Super Lots ya. Ada Lucky Spin. Kita bisa klik di bagian Lucky Spin. Nah, di sini ada spin ya, kita bisa putar spin untuk mendapatkan koin tambahan. Oke, kita dapat 3 koin, kita klik get seperti ini lalu kita putar lagi. Oke, kita dapat 1 berlian ya guys ya. Jadi kalian bisa putar, bisa kalian bereskan misi-misi yang berada di sini. Di sini ada misi secret ya, kita bisa gesek-gesek layar. Nanti kita mendapatkan pundi-pundi berlian. Oke, kita dapat 1 berlian, kita gesek-gesek lagi layar seperti ini. Nanti kita mendapatkan pundi-pundi koinnya. Jadi seperti itu teman-teman ya. Oke, jadi seperti itu. Tinggal kalian bereskan aja game-game yang berada di dalam aplikasinya. Nah, oke, jadi seperti itu untuk review pada kali ini. Dan bagaimana sih cara melakukan penarikan? Kita bisa klik di bagian redeem teman-teman ya. Di sini untuk minimal penarikannya yaitu $3 dan maksimal di sini $200. Jadi untuk melakukan penarikan $3 teman-teman bisa klik seperti ini dan kalian bisa baca ya. Di sini untuk minimal penarikannya itu $3. Kalau ingin withdraw atau menarik $3 PayPal, kalian harus mencari 72.000 berlian atau diamond teman-teman ya. Lalu di sini untuk aktivitas die itu 1:1 dan untuk 10 time of edit ini adalah kalian harus menonton 10 iklan
dan harus mencari 72 diamond. Lalu di sini check in 1 hari dan menonton iklan sebanyak 10 kali kalau ingin withdraw $3. Jadi di sini untuk $5 kalian harus mengumpulkan 117 berlian dan menonton video 10 kali dan absen harian 1 kali saja. Dan untuk withdraw $200 kalian harus mengumpulkan 3.600 berlian dan menonton video iklan 10 kali, aktif 1 hari atau absen 1 hari aja. Jadi untuk minimal penarikannya $3. Dan apakah aplikasi ini sudah terbukti membayar? Admin belum bisa menjawabnya karena aplikasi ini baru saja rilis. Kalian bisa lihat di bagian tentang aplikasinya. Di sini kita bisa lihat ya kapan aplikasinya dibuat. Di sini kalian bisa lihat aplikasi ini dirilis atau dibuat di tanggal 2 November 2021. Ya, sekitar 19 harian baru umur aplikasi ini. Jadi masih baru teman-teman. Jadi kalian bisa main jika minat ya. Nanti ketika dolar PayPal-nya sudah ada atau sudah kalian tarik ke akun PayPal kalian, kalian bisa tukarkan dolar PayPal tersebut menjadi saldo Dana. Jadi seperti itu aja bermain di dalam aplikasi ini. Minimal penarikannya $3 setara dengan Rp42.000. Kalau $200 kita bisa rupiahkan di sini. Kalau $200 itu berapa rupiah? Sekitar Rp2.853.000. Jadi aplikasi ini admin katakan aplikasi ini masih baru ya, dirilis di tanggal 2 November 2021, umurnya sekitar 19 harian baru. Jika kalian minat silahkan, jika tidak ya nggak apa-apa. Itu kembali ke diri teman-teman semua. Oke, sampai di sini dulu untuk review pada kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian yang ingin bermain di dalam aplikasi penghasil uang. Jika ada kata-kata yang salah dari saya mohon dimaafkan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Yuk tembusin like-nya agar giveaway saldo Dana untuk kalian meluncur teman-teman ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.